Leikashiya Avāram Tangkhulwui ngasotnaobing saikora, kala ishi ngarā saikora, ina nathumli hithāda salam mingaida lei. 2022 wui Christmas hi ringkaphā Christmas ngasāranu. Kala rākhara kumthar 2023 zingkum hi khamahai ringkaphā zingkum ngasāranu. Nathum kachivawui wuklungli ningchāngmeikap kachi ajakumwui Christmas hili ithum Russia sāda, ithumwui Russia wui acham, ache arei renew sāsa. Christmas wui ringphāmeikap kaji pao, goodwill to all mankind. Mi saikorawui vang kaphā chukhamaja. Manipur hiva mixed population state sāhaokida message hi appropriate sālāka, kala relevant sālāka da ina theikhuiya. Kala Jishu Khristawui ina theikhui thākha, mathāmeikap kachi tamkachithei golden rule. Do unto others what you want them to do to you kaji hi. Mi kateina nali sāmingasakngai thāda, nanala kateili sālu kaji. Hikathā golden principle theikhui iva Russia nao akha sāda, hi ithumna hi renew sāsa kaji hi. Aja Christmas zimiksho 2022 li, nathumli Christmas wui ringkaphā salam khami ngasāda ina nathumli hi share sāngaiya. Leikashiya Avāram Tangkhulwui ngasotnaobing saikora kala ishi ngarā, nathumli ringkaphā Christmas kala rākhara 2023 wui zingkum kumthar hi mi kachivawui wuklungli thukmeikap kachi ningkachāng chi ajakum rākhara 2023 liva athei matheiranu kaji hi ina nathumli hānglaga, Avāram, leikashi Avāram Tangkhul ngasotnaobing ishi ngarā nathumli hi hāngda salam hi hāngchiphunli, leikashiya Avāram Tangkhulnaobing ishi ngarā nathum saikorali, ngasotnaobing saikorali, Varewui sokhami tāshungchingranu, ningshilāk haira.